sapması yoksa, bir organ bozukluğu yok. Anatomik bir yoksa evet, yani normal bir insandan bahsediyor. Normal bir insandan Şimdi bahsediyoruz. ben de size bir şey söyleyeceğim bu konuda. Diyeceğim ki mesela bu çocuk ergenliğe gelinceye kadar hiçbir şey yoktu da ya da yaşamının 10-12 yaşlarına gelinceye kadar bir şey yoktu, sağlıklıydı da ne oldu aniden bir anda burnunda, genzinde ve solunum yollarında aniden bir takım sorunlar oluşmaya başladı. Ani oluşmuyor. Çok özür Bir dilerim. dakika. 10-12-15 yaşına ergenliğe gelene Onlarda kadar da var. horlayanlar var mı? Var, bir sürü var. Yani Var, onlar da var. şunu Mesela söylüyorum. omega Yani pilot 12 var. ergenliğe gelinceye kadar her şey yolundayken dedim. Ondan sonraki devrelerde ki daha çok ergen sonrasında bu tür sorunların ortaya çıktığı görülüyor. Yani bana gelenlerde daha fazla böyle görülüyor. Bir travmaya dahil olmamışsa yani burundaki bir kemiğin kırılıp deviyasyon sorunu oluşturmadıysa ben şunu iddia edebilirim ki burundaki her türlü tıkanıklığı sadece nefes kullanarak ve ona vereceğim egzersizlerle 20 gün içinde açmasını ve kendine yeni bir yol yapmasını sağlarım. Çünkü aslında nefes oraya bir yatak açıyor. Siz nefes alıp vermediğiniz için buradaki bölge bozuluyor. Peki bunun sinüslerle de ilgisi var mı? Tabii ki. Bakın ben şimdi size 10 dakika bir çalışma yaptırtayım. Burnunuzdaki eğer varsa sinüslerde bir tıkanma ve bir takım sıvı onu dökebilirim dahi olduğunuz yerde. Sinüslerdeki Yani tıkanmayı... bunlar tamam, böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey mümkün değil. Yani böyle bir şey, bu bilimsel tıbba tamamen kulak, burun, boğaza da tamamen Mustafa aykırı bir şey Kartal, yani. ben bunu Söz konusu değil yapabilirim diyor Yani ve isterseniz ispatı hemen size de yaptırtabilirim. Bu Bilim bana bunun değil. için gözünü kapatıyor. O zaman bir sinüzit tür yani bakın burada tedavisini çok önemli bir şey yapmışsınız. var. Bir batının tıbbıyla doğunun tıbbı diye dünyada iki farklı tanım var. Batının tıbbı şunu yapıyor. İnsan hastalansın, bana gelsin ve ben ona uygulama yapıp iyileştireyim diyor. Ama doğu daha fazla şunu yapıyor. Hayır, hastalanmasın. Ben ona hastalanmadan önce öyle şeyler yaptırayım ki hastalık yaşamasın. Şimdi bu ikisi arasında geçen bir diyalog. Ama ben daha fazla koruyucu hekimliğin, yani insan hastalanmadan önce neler yapılabilir ve sağlıklı insanın kendini korumasıyla ilgili bunları konuşmak Peki istiyorum. bunları reddetmek mümkün mü? preventif tedavi zaten var. Yani sadece burada Amerika'da da yapılıyor. Türkiye'de de bu yapılıyor. Yani aşılamadan tutun da işte Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı obeziteyi önlemeyle ilgili ya da diğer sağlık kuruluşlarının yapmış olduğu çalışmalar da var. Fakat tabii mesela burnu açarım, sinüsleri açarım. Ya böyle bir şey, ben bu işin içinde olan bir insan olarak ve son derece fazla ilgilenen bir insan olarak burnu açmak mümkün değil. Siz sadece fizyolojik olarak burunda tıkanıklığı olmayan ya da burun etleri ortama bağlı, sigara dumanı veya bir başka nedenden büyümüş olan bir kişiye yapacağınız her neyse bilmiyorum, sprey mi sıkıyorsunuz ya da nefes alıp açtırma mı açabilirsiniz. Ben size o zaman bulunduğum klinikle ilgili bir sürü hasta getireyim, onları açın. Zaten onlara yapıyorum hocam, 5 gelmesin. tane cerrahla çalışıyorum. O zaman lütfen gelin bizimle de çalışın. Memnuniyetle ve seve seve. Yani. Ve yardımcı böyle bir olabilirsiniz. şey, büyük keyif böyle alırım. bir şey mümkün değil. Ama bak hem Ben bu çalışın işin- diyorsunuz hem de mümkün değil diyorsunuz. Önce bir çalışalım, mümkün olmadığını görelim. Ondan sonra karar verelim. Şimdi Yani mümkün değil böyle bir şey. ben bu dala Ben bilimsel- ikinizin konuşmasına pek müdahil olmak istemiyorum. Çünkü kendimde o yeterli bilgiyi görmüyorum. Ancak Allah- anladığım kadarıyla sevgili doktor, muhtemel bir anatomik bozukluk var ise onun sizin metotlarınızla tedavi edilmesinin mümkün olmadığını iddia ediyor. Şimdi Osman Bey, biz Siz pek çok ise hayatınızı, kendinizi, anatomik yapınızı bilmeden yaşamanızın size ileride kötü olasılıklar getireceğini düşündüğünüz için şimdiden onun tedbirlerini almakla meşgulsünüz. Yakın, evet. Evet. uyku apnesinin egzersiz kısmı ile ilgili tedaviyle, o egzersiz kısmı tedavinin egzersizle ilgili bir takım manipülasyonlarında, tedavi seçeneklerinde belki beyefendi dediği bir şeyler katabilir. Ama tedavi edemez uyku apnesini. Ya da burun tıkanıklığını tedavi edemez. Ben bu işin Zaten 3 senedir, tedavi 5 senedir ederim demiyor. tedaırım ederim diyor. Açarım Hayır, diyor. Hayır, Sinüsleri ben boşaltırım başka tedavi diyor. uyku edemiyorum. apnesi Ama değil. birçok doktora bu konuda yardımcı oluyorum ve kendi uygulamalarına bunu koyuyorlar. Ben doktor değilim ve kişiyi Hangi tedavi doktorlar etmekle bunlar? hiç ilgilenmiyorum. İsimlerini biliyor musunuz? Yani Yani benim yani tanıdığım var şu mı an acaba? vermek Sonra size istemem. versin, Belki burada kendi söylemenin açılarından manası yok. problem Bakın, olabilir. Gereği yok. Bir şey söyleyeceğim burada. Ben çünkü sonuçta hekimim ve kulak burun boğaz, özellikle estetik burun cerrahisi ve uyku apnesiyle çok fazla ilgilenen bir hekimim. Seyircileri yanlış yönlendirmememiz lazım. Hastaları yanlış yönlendirmememiz lazım. Çünkü bir kere bunu beyefendi söylüyor. Ben o zaman çok kısa bir soru sorayım. Madem bu kadar uğraşıyor bu işle, bir burun deliğinden giren havanın acaba nasıl bir
yol çizdiğini bana söyleyebilir mi? Nasıl Tabii bir ki. yol çiziyor? Bana söyleyebilir misiniz? Tamamen türbülü oluyor hava. Bazı et Hayır, siz parçacıklarına nereye gidiyor? Mesela çarparak burundan girdikten sonra nereye gidiyor bu hava? Nasıl gidiyor? yumuşak damaktan geçerek Hayır. kubbe Nereye damak. gidiyor? Hayır, yanlış yani. Böyle şey Anlamadım olmaz. nereye gidiyor. Burundan aldığınız hava Evet. önce nereye gider? Kaç tane filtrasyon noktası vardır? Kaç tane çarpma noktası vardır? Evet. En fazla valve probleminin olduğu yerler neresidir? Bunları bana Bakın söyler ben misiniz? bunu şu yöntemle çözmeye çalışıyorum. Bunları İşini söyleyemedikten sonra bu işi kendi yapamazsınız, içindeki bilemezsiniz tıkanıklıkları nefesi basınçlı alarak o yola yeni bir daha geniş bir yol hazırladığından bahsediyorum. Ben size kısa bir örnek verebilir miyim? Ben, Yani pardon, ben sözünüzü keseceğim, Efendim, kusura bakmayın. Bir şey estağfurullah. sorayım. Şimdi bakın, burun fonksiyonunu inceleyen birisinin burun fizyolojisine hakim olması lazım. Burunda aldığınız havanın nereden girdiğini, nereye çarptığını, hangi filtrasyon noktalarının olduğunu, valve ile ilgili hangi problemlerin olduğunu, nerede ne sıkıntının nasıl gideceğini bilmeniz lazım. Bunu pek çok hekim arkadaşımız bile belki atlayabilir ki sizin bir vatandaş, sade vatandaş olarak bunu öğrenme şansınız çok kolay bir şey değil. bakın ben de bununla Yani- ilgilenmediğimi söylüyorum. Çünkü Ama bununla yaptığım iş bununla ilgilenemezseniz ilgilenmeyi yapamazsınız, tedavi gerektirmiyor. edemezsiniz yani bu Eğer işi. nefesi basınçlı alabilirseniz, yani bazı kaslarınızı yoğun kullanabilirsiniz. Burundan geçirdiğiniz havayı belirli bir basınç ortamında tutabilirsiniz. Burun etleri bunu kendiliğinden dizayn ediyor. Kendine yeni bir yatak yapıyor. Yeni bir yol Burun yapıyor. etlerinin neden büyüdüğünü biliyor musunuz? Evet. Neden büyülüyor? Birçok siz zaten- nedene bağlı olarak. Neden burun eti fizyolojik Burun olarak etinin bir insanın bana burun eti gelen neden büyür? insanlardaki en fazla etkeni korku ve endişe nedeniyle burundan nefes almaktan vazgeçmeleriyle oluşuyor. Son derece yanlış. Ya size göre Son yanlış derece. ama benim Bana size, göre- yani ben yüzlerce, kulak burun binlerce boğaz bu camiasının konuda fayda içerisinde bir teşkil hekimim ettiği yani. insan var. Tabii ki Yani neyse, ben bu konuyu tartışmak istemiyorum çünkü benim branşım ayrı. Peki, o zaman- ona şey yapan, o zaman, inanan varsa beyefendiye O zaman kendi başka bir sorunları. soruyla devam edelim. Gerçi ameliyat ve ameliyat dışı tedaviler. Ha, Şimdi ameliyatla tedavide zaten tahmin ediyorum ki Mustafa Kartal'ın bu işe müdahil olacak hiçbir durumu yok. Ama ameliyat Ama sonrasında yine ameliyat bizde dışı çalışıyor. olaylarda mesela karaciğer fonksiyonları, böbrek fonksiyonlarını tedavi edici veya bel fıtığına mani olan egzersizler vardır. Jimnastik hareketleri vardır. Bunları uygulamak için böbreğin, dalağın, karaciğerin veya beldeki sinirlerin nereden fonksiyon aldığını, kaynaklandığını bilmenin de pek manası yoktur diye düşünüyorum. yani şöyle, Normal metotlar vardır. O metotlarla insan kendi bünyesini destekleyebilir. Öyle mi? ama birisi mesela bir şeyi tedavi ettiğini söylüyorsa o fonksiyonlara bilmesi lazım. Yani bir şekilde ben burunla ilgili bir müdahale yapıyorum, bir burnu açıyorum dediğiniz zaman o fonksiyonlara sizin bir şekilde hakim olmanız lazım. Fizyolojisine hakim olmanız lazım diye düşünüyorum. Şimdi ben burada tabii bu konuda tartışmak Tamam, onu istemiyorum. burada Çünkü keselim. Herkes benim çünkü kendi- Yani sevgili hocamın ilgilenmediği bir konu, onu anladım ama Ben- ilgilenmesini tavsiye ediyorum ben ki il- belki alternatif çözümlere ulaşabilir. Cerrahi müdahaleler dışında da insan sağlığına katkıda bulunabiliriz. Türkiye'de uyku bozukluğu ile ilgili dernekler var, kulak burun boğazı dernekler var. Bugüne kadar beyefendinin söylemiş olduğu bir sunum, bir çalışma, bilimsel bir çalışma ya da dünyada da gittiğim hiçbir kongrede, Avrupa'da, Amerika'da böyle bir çalışma görmedim. Ya bu tamamen Sebebini ben size söyleyeyim. Zaten nefesiyle çalışabilen bir kişinin böyle bir problemi olmuyor. Onun için önünüze örnek geldi. mümkün değil. Böyle bir Böyle örneği şey mümkün bulamazsınız değil. Ben yani. size- Doğru nefes ben alıp da size böyle bir problem yaşayan biri Ben size olamaz. hasta portföyümü göstereyim. Hasta portföyümde onları gerçekten bunda tedavi Peki edin. bunların Biz ameliyatla elinize tedavi öperiz. yolları nelerdir veya ameliyattan önce bazı aparatlar tavsiye ediyorsunuz. Onların kullanımıyla belki bu geciktirilebiliyor veya çare olunabiliyor ama olmadığı takdirde ameliyat kaçınılmaz oluyor. Evet. Bu safhaları anlatır mısınız bize? Şöyle, uyku apnesiyle tabii gelen hastayı muayene edip polisomnografi yani uyku testini yaptıktan sonra biz hastaya eğer cerrahi müdahale düşünüyorsak öncelikle faz 1 cerrahisi dediğimiz daha hastayı yormayan, daha en azından basit olabilecek müdahaleler yapıyoruz. Ve etkene yönelik yapıyoruz. Mesela bir çocukta geniz eti olabiliyor, bademcik hipertrofisi oluyor, büyüklük oluyor. Onu biz ameliyatla alıyoruz. Burun kemiği ya da burun kıkırdağında eğrilik varsa, burun polipleri varsa bunları tedavi edebiliyoruz. Yumuşak damak sarkık olabiliyor. Kişinin kendisi, yani ben 30 yaşında genç hastada da gördüm. Sarkık yumuşak demek küçük bir problemine onunla ilgili ayrı müdahaleler yapılabiliyoruz. Lazer, radyofrekans kullanabiliyoruz. Ya da burada damağa asıcı bir takım ameliyatlar yapabiliyoruz. Dil köküne fazla dokuzu varsa bununla ilgili rezeksiyon yapıp bunu almaya çalışıyoruz. Yani ameliyat çeşitleri o kadar çok fazla ki bugün dünyada bu işle çok ciddi uğraşan
insanlar bile yani spesifik bir tedavi vardır diyemez. Sadece hastaya göre yaklaşım gösterilir. Çeneyi ileri alma ameliyatlarından tutun da daha basit burun kıkırdağını düzeltecek ameliyata kadar hepsinin bu cerrahide yeri vardır. Cerrahi dışı tedavide ise şu söz konusu. Şimdi eğer kişide cerrahiden fayda görmeyeceğine inanıyorsak veya kişi cerrahi istemiyorsa uyku sırasında kollabe olan çöken solunum yolları mukozasına sürekli pozitif basınç veren bir sistem kuruluyor. Bu sistemler SİBAP ya da BİBAP diye değerlendirilen sürekli hava veren sistemler. Maske ile bir makine vardır. Makineden sürekli hava verilir belli aralıklarla. Şimdi bu tabii hastalığı %100 tedavi eder o an için. Ama buna bir insanın alışması çok kolay değil. Çünkü yanında sürekli o makineyi taşımak zorunda. İş seyahatine gider ya da bir başka yere gider. Evet, o benim böyle bir makineyle- arkadaşım var. Evet. 3-5 senedir aynı şekilde seyahat ediyor. Evet. Yani Fransa'da yaşıyor kendisi zaten. Evet. Buraya geldiğinde bir ikinci veya üçüncü çantası da mutlaka bu aparatın çantası oluyor. Doğru. Kendi uyurken kendi tezgahını kendi Doğru. kuruyor. Doğru. Ağzına tatbik ediyor onu ve sabaha kadar ondan uyuyor. Tabii doğru. Tabii bunlar da hani bir yere kadar hastanın tolere edebileceği bir cihaz grubu. Ama onun dışında mesela oral apareyler var. Yani ağız içerisinde kullanılan bazı çok basit olan, ucuz olan mesela çeneyi ileri alıcı, ağız içerisine takılan apareyler vardır. Ya da yumuşak damağı yukarı kaldıran apareyler vardır. Bunlar da kullanılabilir. Tabii burada hastadan hastaya fark vardır. Yani bir hasta yoktur. Uyku apnesi o kadar geniş bir yelpazedir ki o yelpazenin her noktasındaki tedavi alternatiflerimiz ve seçeneklerimiz apayrıdır. İyi bir uyku apnesi cerrahisinden sonra da eğer kişinin saatlik uyku apnelerinin indeksleri vardır. Bunlar polisomnografi, onu bahsetmedim ama %50 oranında azalıyorsa ve oksijen yoğunluğu kanda %90 üzerinde tutabiliyorsanız, uykuya meyil hemen hemen hiç kalmamışsa başarılı bir operasyon yapmışsınız demektir. Şimdi gene Mustafa Kartal'ın konusuyla ilgili olarak sizi asla ve asla niyetim birbirinize düşürmek, bundan bir Yok, reyting ben- ummak demek değil ama Estağfurullah. herkesin kendi çapında bir iddiası var, bir kanalize olduğu dallar var. Bunları da anlatmakta, topluma iletmekte faydamız var. Siz diyorsunuz ki bu aparatlar asla ve asla tedavi edici değildir, rahatlatıcıdır ama bir derde çözümdür. Öyle zannediyorum ki Mustafa Kartal'ın da söylemek istediği, bu metotlarla insanlar rahat bir hayat sürdürebilirler ama eğer bir uyku apnesi veya horlamadan mütevellit rahatsızlıkları varsa onları tedavi edici demek değildir. Belki gecikmelerine sebep olabilir diye bu konuyu reklamlardan ve şarkımızdan sonra konuşmak üzere birazcık ara verelim. Sonra tekrar devam edelim. Aşkın karanlık yolunda kaç yıldır yalnız kaldım. Aşkın karanlık yolunda kaç yıldır yalnız kaldım. Bir ışık yok, bir yolcu yok, her taraftan bunaldım. Bir ışık yok, bir yolcu yok, her taraftan bunaldım. Gurbet yolu pek uzunmuş, varamadım, yoruldum. Ömrün sabahsız şebinde yıldızlardan sorardım. Issız karanlık gönlümde sevdalımı arardım. Issız karanlık gönlümde sevdalımı arardım. Sordum onu gecelerin parlak yıldızlarından. Sordum onu
rüzgarından. Bir gören yok, bir bilen yok çöllerin kızlarında. Yarimi kendim bağlar, kendim ağlar sarardım. Issız karanlık gönlümde sevdalımı arardım. Issız karanlık gönlümde sevdalımı arardım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu uyku apnesinin giderilmesi ve ameliyat ne şekilde gerçekleşiyor? Ne yapıyorsunuz? Ve ameliyattan sonra hasta sağlığına kavuşuyor mu? Şimdi Ki bir daha Mustafa Kartal Bey'e gitme ihtiyacı hissetmesin. Mustafa Kartal Bey gitmeye ihtiyacı hissetmez zaten bir defa da. Uyku apnesi çünkü çok farklı bir şey. Şöyle söyleyeyim, uyku apnesi olan hastalara biz hafif, orta ya da ağır şiddetli olmasına göre eğer cerrahi müdahale yapıyorsak biz bu indeksleri, yani uykuda soluğunun ne kadar kesildiğinin, solunum hızının ne kadar azaldığını belirleyen saatlik indeksler ölçümü yaparız. Polisomnografi dediğimiz uyku çalışmasında. Bunların %50 oranında ameliyat sonrası azalması ameliyatın başarılı olduğunu gösterir. Dünyanın her yerinde. %50 bile Evet, başarıyı kanıtlıyor. Tabii ki, çünkü gerçekten bu kişilerde hem kendi fizyolojiyle ilgili, hem dokularıyla ilgili, hem de iskelet sistemiyle ilgili problemler olabilir ve
Ağır ameliyatlara rağmen de bir yere kadar düzelebilir. Tamamen geçen hastalar da vardır, çok azalan hastalar da vardır ama her hastada %100 başarı diye bir şey söz konusu değildir. Bunu tabii hastayı değerlendirmek lazım ama bu hasta grubu son derece azdır, onu söyleyeyim. Yani genelde hastalar cerrahiden sonra memnun olarak ayrılır. Belki birkaç defa müdahale geçirebilirler. Önce birinci faz cerrahi yapılır. Yani daha basit şeylerle, ameliyatlarla halledilmeye çalışılır bu hastalık. Eğer rahatlamazsa ikinci faz cerrahi, o daha ağır bir cerrahi gruptur. O tip ameliyatlarla hasta ikinci defa ameliyat alınıp bu sefer daha randımanlı bir operasyon yapılır. Şimdi bakınız, genelde hasta psikolojisi doğrudan doğruya kendine tesir etmeyen, kendini eziyet ve acı altında bırakmayan olaylarda hep ertelerler doktora gitmeyi, ameliyat olmayı. Doğru. Apne ve horlama da bunlardan bir tanesi. Kendinin farkındalığı olmayan insan bir başkalarının icbarıyla illa git tedavi ol demesiyle size geliyor. Ve anladığım kadarıyla bu horlamayı engellemenin, apneyi engellemenin birkaç tür ameliyatı var ve bunlar hepsi de zorlu ameliyatlar hasta açısından. İnsanlar kendi hayat risklerini horlamaktan ve apneden mütevellit hayat risklerini bile bile bu ameliyatı olmaktan kaçınıyorlar. Bu ameliyat olmaktan kaçınabilirler. Yani kişi cerrahi ameliyat olmak istemeyebilir, cerrahi müdahale olmak istemeyebilir. Bunda doğal, yani saygıyla karşılamak lazım. O tip durumlarda biz hastaya CPAP cihazı veriyoruz. Fakat burun kemiğiyle ilgili bir problem varsa CPAP öncesinde de, yani bu cihaz öncesinde de o burun kemiğini düzeltmek gerekiyor. Çünkü pozitif basınç verdiğiniz zaman O deviyasyondan bahsediyorsunuz. tabii deviyasyondan bahsediyoruz. O deviyasyon olduğu zaman da zaten hastanın bir şekilde yani nefes alması mümkün olmayacaktır. Tabii bu çok geniş bir konu. O geniş konu içerisinde hasta gruplarını da ayrı ayrı ele almak lazım. Bazı hastalar mesela bize geliyor, işte falancaya lazerle yumuşak damağına müdahale yapılmış, uyku apnesi varmış, düzelmiş. Ama sizde o problem yok diyoruz. Sizin yumuşak damağınızda dil kökünüzde problem var. Dil kökünü asmak lazım diyoruz. Ama astığınız zaman da yumuşak damak kadar belki randımanlı olmayabilir diyoruz. Tabii oralarda hastalarla biraz sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama bir şekilde ortak yol bulmak lazım. Ama hastalara tavsiyem pozitif bilimden, bilimsel nosyondan ayrılmadan bu işle ilgilenen kliniklere ve hekimlere mutlaka başvursunlar. Yanlış yapmasınlar. Evet. Peki Mustafa Kartal, sevgili Doktor Baykal diyor ki evvela tıp yolunu tercih etmeli. Kesinlikle doğru. Zaten benim uyguladığım şey O zaman mesele halloluyor. Peki siz bu ama uyku apnesi, ama rahat nefes alabilme, ama sinüslerin dolu oluşu, kanalların dolu oluşu, bunların hepsini de sağlıklı bir yaşam sürdürmemeye bağlıyorsunuz. Nefes alıp vermesini bilmemeye bağlıyorsunuz veyahut tavsiye edeyim. Şöyle bir soru soralım mı? Şimdi uyku apnesinin nasıl oluştuğunu anladık da neyin sebep verdiğini konuşmadık. Yani durup dururken bir insan o yaşa kadar sağlıklı gelmiş, aniden uyku apnesi diye bir sorunla doktora geldiğinde onu başlatan neden nedir? Evet, oksijen alışında yavaşlama olmuş, karbondioksit miktarı artmış. Buna bağlı olarak endokrin sistemde farklı etkileşmeler olmuş. Neden böyle olmuş? Yani bu bir yere çarpmadı, düşmedi, kafasına balyoz yemedi. Ama bu kişi 3 sene önce ya da 2 sene önce önemli bir üzüntü yaşadı. Ya da duygusal bir blokajı var ya da sevgilisinden ayrıldı. Ve iç dünyasında bilinçaltı düzeyinde korku ve endişe yaşıyor. Ve bu yaşadığı endişe aslında uykuya geçtiğinde, REM uykusuna geçtiğinde bile bilinçaltı onu yönetiyor. Ve korku ve endişe ve sıkıntı hala devam ediyor. Ve tüm kasları buna cevap veriyor. Ve bu şekilde böyle olduğu için de nefes miktarı, oksijen miktarı yeterli düzeyde doyuma ulaşmıyor. Ve sorun büyük ihtimalle, yani büyük yüzdelerle buradan ortaya çıkıyor. Ve ben de diyorum ki sadece bu açıdan baktığımızda bile bir kişi düzgün nefes alışverişleriyle kendini randımanda tutabilirse, yani korku ve endişe dolu bir yaşamın girmemesi adına tüm vücuttaki hormonal sistemini düzgün çalıştırabilirse zaten bunları yaşamayacak. Ama tabii ki Bu da pek akla uzak bir şey değil sevgili doktor. Yani Ya şimdi bakın, düzenli egzersiz... tedavi metoduna ve tanıya sonuna kadar sizinle beraber. Evet. Ancak sizlere duçar olmamak için Allah eksikliğinizi göstermesin. Hep öyle denir zaten. Allah da mecbur bırakmasın. Ama
İnsan kendi sağlığını ayakta tutabilmek için, ona destek olabilmek için de bir şeyler yapması gerekmiyor mu? Tabii yapılan şeyin ne olduğuna bağlı. Ben yapılan şey Neymiş hakkında peki bilgim yaptığınız olmadığı şey? için bir yorum Sizin yapamıyorum. nefes yollarınızda bir kulak, burun, boğaz mütehassısı ve konusunda gerçekten uzman, ön saflarda gelen bir isme sahip olan sevgili Baykal'la sizin